Aleluya. Halleluja. Entra un señor a buscar una asesoría en un bufete de un abogado. Er komt een meneer advies zoeken bij een advocaat. Se percata de que el gran problema que él tenía es resuelto en unos minutos por el abogado. En hij ziet dat het probleem dat hij had in enkele minuten opgelost La wordt. sorpresa se la lleva en el momento en que le entrega la factura. Maar hij komt tot een verrassing op het moment dat de factuur aan hem gegeven wordt. A lo que el señor reclama y le dice, ¿cómo es posible En hij zegt, hoe is het mogelijk que en 5 minutos dat in 5 minuten usted ha resuelto mi problema y me extiende una factura u mijn probleem hebt opgelost en een factuur aan mij geeft, que a mí me costaría todo un mes poder ganar para poder pagarle? dat mij een hele maand zou kosten om het u te kunnen betalen? A lo que el abogado le respondió, En de advocaat zei, yo fui a la universidad, ik ging naar de universiteit, estudié 5 años leyes, ik heb 5 jaar wetten hice una gestudeerd, maestría en 2 años, ik heb een master gedaan in 2 jaar hice un doctorado en 2 años más, en nog iets hoger 2 jaar, para un problema grande para usted, zodat ik een groot probleem voor u, yo poder resolvérselo en 5 minutos. ik in 5 minuten kan oplossen. Así de importante es el conocimiento, la revelación, En zo belangrijk is kennis en de openbaring, para nosotros poder afrontar los problemas de la vida. zodat wij alle problemen van het leven tegen kunnen gaan. O como cuando vamos a un médico Of zoals wanneer wij naar een dokter con un gaan diagnóstico, met een con diagnose, una enfermedad, met een ziekte, el poder extendernos la medicina en hij de medicijn kan que va a geven ayudar a curarnos. die ons zal helpen om ons te Así genezen. de relevante es el conocimiento. Zo belangrijk is kennis dus ook. Es necesario estar con el conocimiento debido Het is belangrijk om de juiste kennis te hebben, para saber lo que tenemos que hacer, om te weten wat we moeten para saber doen, cómo resolver los problemas de la om vida. te weten hoe wij de problemen in het leven kunnen oplossen. Yo quiero invitarles a ustedes En ik wil jullie al uitnodigen libro de Daniel capítulo 2, om met mij te gaan naar Daniel donde 2, quiero hablar con ustedes acerca de la importancia de la revelación de Dios en los tiempos de crisis. en daar wil ik het hebben over het belang van Gods openbaring in de tijden van crisis. Para el hombre que necesita la asesoría de un abogado es un momento difícil, un momento crítico. Voor de persoon die een advocaat nodig heeft, is het een cruciaal moment, een Para el belangrijk enfermo moment. que visita a su médico Ook voor de zieke die con een un dokter bezoekt diagnóstico y con una enfermedad de la que él no tiene el más mínimo conocimiento. met een diagnose of een ziekte waar hij geen kennis van heeft. El conocimiento es relevante, es una situación crítica. Kennis is belangrijk in een kritisch moment, Su vida puede estar en peligro. want zijn leven kan in gevaar Si zijn no tiene el conocimiento debido als hij niet de juiste kennis heeft para la salud que necesita su cuerpo. voor de gezondheid van zijn La lichaam. importancia de la revelación Het belang van de en openbaring momentos como este, in momenten zoals deze, donde el mundo entero ha sido sacudido por una pandemia, waarin de hele wereld op zijn kop is gezet door een donde el pandemie. mundo financiero mira su futuro de una manera lóbrega, oscura, hostil, Waarin de wereld naar de economische toestand kijkt op een duisterse manier. incierta, Wanhopig. donde mucha gente ha perdido ya sus empleos, Waar vele mensen al hun baan hebben donde verloren. mucha gente está necesitando de la asistencia social del gobierno En een sociale uitkering nodig y hebben. donde mucha gente todavía está en problemas críticos, difíciles. En velen nog in kritische toestanden zijn. No podemos negar We kunnen niet que el negeren día a día que estamos viviendo dat dag na dag dat wij son meemaken. días difíciles, Het moeilijke son dagen días zijn. críticos. Kritische dagen zijn. Necesitamos entonces la revelación de Dios. En daarom hebben wij Gods openbaring nodig. Porque el que tiene la revelación de Dios Want degene die rekent op Gods siempre openbaring sabrá qué hacer en los momentos críticos de zal la vida. altijd weten wat hij moet doen in de kritische El momenten que van het tiene la leven. dirección de Dios Degene die Gods richting sabrá heeft, qué tiene que hacer. zal weten wat hij of zij moet La doen. palabra del Señor nos dice En het woord van de Heer zegt ons que de los generales de David dat van de generaals van David habían 200 de los hijos de Isaacar.
er 200 waren van que de eran zonen van Issachar conocedores de los tiempos, die de tijden kenden a quien todo Israel oía en heel Israël luisterde y naar hen hacían lo que ellos decían. en deden wat zij zeiden. La importancia de saber, Het belang van het de weten, tener, van het hebben de conocer el plan, el propósito de Dios en Gods plan, Gods doel para te los kennen momentos difíciles de la vida. voor de moeilijke tijden van het leven. Quiero invitarles a abrir sus Biblias en el libro de Daniel capítulo 2. Ik nodig u uit om te lezen in Daniel Por 2, favor, lea conmigo los versículos desde el 19 hasta el 22. vanaf vers 19 tot met 22. Aunque recomendaría leerse todo el capítulo. En ik zou eigenlijk graag de hele hoofdstuk willen lezen. El libro de Daniel, Daniel 2, capítulo 2, versículo 19. Dice la palabra del Señor. vers 19. Entonces el secreto fue revelado a Daniel en visión de noche, por lo cual bendijo Daniel al Dios del cielo. Y Daniel habló y dijo: sea bendito el nombre de Dios de siglo en siglos, porque suyos son el poder y la sabiduría. Él muda los tiempos y las edades. Quita reyes y pone reyes, da sabiduría a los sabios y la ciencia a los entendidos. Él revela lo profundo y lo escondido, conoce lo que está en tinieblas y con él mora la luz. A ti, oh Dios de mis padres, te doy gracias y te alabo, porque me has dado sabiduría y fuerza y ahora me has revelado lo que te hemos pedido, pues nos has dado a conocer el asunto, el secreto del rey. Como podemos ver, Zoals wij kunnen zien, este es un momento que Daniel estaba viviendo, un momento difícil, un momento crítico. is dit een kritisch moment, een moeilijk moment voor Daniel. Daniel se entera de que su vida misma corre peligro Daniel komt erachter dat zijn leven zelf in gevaar is cuando es prendido con el fin de matarlo. wanneer hij genomen wordt om hem te doden. Y dice la palabra de Dios que Daniel habló palabras sabias y palabras prudentes. En het woord zegt dat Daniel met wijze woorden sprak. La palabra sabia Het woord wijs quiere decir en el original, en el hebreo en que se tomó, wil in het Hebreeën zeggen quiere decir palabras suaves, zachte woorden, als palabras het ware. lógicas. Logische woorden. Y la palabra prudente que aparece ahí En het woord bescheiden es wat la daar palabra staat, en el hebreo original sabor. is in het Hebreeuws sabor. Smaak. Daniel habló En Daniel a sprak un capitán que tenía la responsabilidad de matarlo a él tegen een kapitein die het bevel had om hem te por doden. orden del emperador más grande en ese momento. Door de grootste koning op dat moment Habló palabras sabrosas a su paladar. sprak hij met smaakvolle woorden. Esto nos enseña un principio En dit leert ons een principe interesante. die heel interessant is. La palabra dice que las blandas respuestas aplacan la ira. Want het woord zegt dat zachte Las woorden palabras de boosheid sabias, laat minderen. las De palabras sabrosas, wijze woorden, smaakvolle woorden. hace que ganemos el corazón aún de aquellos que están en contra de nosotros. Maakt dat wij de hart kunnen veroveren van degenen die tegen ons zijn. Yo quiero mostrarles a ustedes la utilidad que tiene el tener la revelación de En Dios. ik wil je het nut laten zien van Gods openbaring hebben. En primer lugar, Ten eerste, es útil tener la revelación de Dios het is nuttig om Gods openbaring te hebben, porque siempre habrá una palabra de Dios para mí. want er zal altijd een woord van God zijn voor El mij. hombre que tiene la revelación de Dios siempre tendrá una palabra de Dios para sí mismo. De man of vrouw die Gods openbaring heeft, zal altijd een woord voor zichzelf hebben. Se lo vuelvo a repetir. Ik zal het herhalen. Usted necesita tener revelación de Dios. U heeft het nodig om Gods Usted necesita openbaring te tener hebben. relación personal con Om een Dios. persoonlijke relatie met God te hebben. Porque siempre habrá una palabra de Dios para tu vida. Want daardoor zal er altijd een woord Siempre van God habrá voor je leven dirección de zijn. Dios para ti. Richting van God voor u. Tendrá el advice, la asesoría, no de un abogado, no de un doctor, En u zult het advies krijgen niet van een advocaat of van pero een tendrás dokter. la palabra de Dios directamente. Maar Gods woord zult La u palabra hebben. sabia de De Dios. wijze woorden van Y lo que God. quiere decir la palabra sabia o la sabiduría En wat wil zeggen, de es wijsheid van siempre God. tener la decisión o tomar la decisión correcta con lo que tenemos a mano en el momento crítico
crítico en que nos encontramos. is altijd de juiste beslissing kunnen maken op de meest kritische momenten. Así definimos sabiduría. En zo definiëren wij Así podemos wijsheid. declarar lo que es revelación. Zo kunnen wij verklaren wat La openbaring is. decisión correcta De juiste con beslissing lo que tienes a mano met wat u in handen hebt en la situación crítica. en in de meest kritische situatie. Yo quiero que ustedes entiendan la situación en la que Daniel se encontraba. En ik wil dat jullie begrijpen in welke situatie Daniel was. Capítulo 2 del libro de Daniel, versículos 10 y 11 dice Hoofdstuk 2 van Daniel 10 en 11 staat als volgt. que los caldeos respondieron al rey diciendo: Dat de Galdeeën antwoordden de koning en zeiden: no hay hombre sobre la tierra Er is geen mens ter wereld que pueda declarar al rey die aan het verzoek van de koning el secreto, el asunto que el rey demanda. kan voldoen. Además de esto, nunca En naast dit, ningún rey, ni príncipe, ni señor geen koning, hoe groot of demandó machtig, cosa alguna bezweerder, ni a los magos, heeft dit ni a gevraagd. los astrólogos, Niet aan de ni a magiërs, los caldeos. niet aan de Porque el Galdeërs. asunto que pide el rey, Want de zaak, wat bevel Es wat de koning difícil. vraagt, het verzoek no hay quien lo pueda revelar al rey. is moeilijk. Niemand zal het de koning kunnen vertellen. Solamente Behalve, ellos utilizan la palabra los dioses. en zij gebruiken het woord de goden. Solo los dioses cuya morada no es con la carne, no es con los hombres. Alleen de goden, want die verkeren niet Todos onder de ellos estaban stervelingen. conscientes. Zij waren er bewust Lo que el van rey está solicitando, dat wat het verzoek van de el koning, sueño que ha tenido el rey, de droom die de koning heeft que le gehad, recuerden a la persona que soñó lo que ha soñado. en hem herinneren wat hij heeft gedroomd. Nunca nadie se ha atrevido a preguntarlo, a demandarlo. Nooit iemand dit heeft verzocht. Y sobre esto, En ook boven dit, bajo pena de muerte. onder La levensdood. situación era crítica. Het was een kritische La toestand. situación era difícil. Het was moeilijk. ¿Cómo podía un hombre revelarle, contarle el sueño que otro ha tenido y además su interpretación? Hoe kon iemand de droom vertellen die een ander heeft gehad en zelf de interpretatie Pero dan quiero van mostrarles cómo geven? lo hizo Daniel. Maar ik wil u laten zien hoe Daniel dit deed. Mire cómo lo hizo Daniel. Kijk hoe Daniel dit deed. Según el texto que acabamos de leer, Conform de tekst dat wij net hebben Daniel gelezen, tenía muy claro cómo podía obtener la revelación. had Daniel heel duidelijk hoe God dat kon ¿Cómo openbaren. podía obtenerla? Hoe hij het kon Yo krijgen. no sé si tú tienes la palabra de Dios en este momento En ik weet niet of u Gods woord que nu op dit puede moment darte la hebt, luz necesaria para dar el próximo paso que tienes que dar. die u het licht kan geven om de volgende stap te kunnen zetten. ¿En qué situación te sientes acorralado? Of in welke situatie u nu verkeert. ¿Será las presiones de la vida? Zullen het de oppressies van het leven zijn? ¿El problema del virus con el que estamos batallando? Of het probleem van de virus? ¿Es un problema a nivel mundial? Het is een wereldwijd ¿O probleem. es familiar? Of is het een ¿Es probleem una in uw situación en el familie? matrimonio? Of een situatie in uw ¿O es una huwelijk? situación con los hijos? Of een situatie met de ¿O con los kinderen? padres? Of met de ¿O es ouders? una situación en tu trabajo? Of een situatie in uw werk? Lo cierto es que Daniel nos modela cómo podemos obtener la palabra correcta de Dios para el problema que estemos enfrentando. Maar het ware is dat Daniel ons laat zien hoe wij het woord van God kunnen gebruiken voor de probleem waarin wij A zijn. partir del versículo 19, En vanaf vers 19 Daniel nos revela y nos dice: onthult Daniel ons dit y en zegt: alabó Daniel al Dios del cielo, Daarop prees hij de God van de hemel, porque le reveló el asunto, omdat hij het had onthuld. el secreto, Het mysterie el werd aan Daniel, misterio que Nabucodonosor demandaba. die Nabukadnezar vroeg en verzocht. La palabra de los cielos, En de woorden, de hemelen, los babilonios o babilónicos, los caldeos, adoraban a toda la constelación de los cielos. de Galdeeën en de mensen uit Babylonië die Adoraban el aanbeden de zon, Adoraban la luna, de maan, adoraban los planetas. de planeten. Por eso ustedes ven que se habla de Neptuno, de Júpiter. En daarom ziet u dat er gesproken wordt Cuando over se dice el Jupiter. Dios de los cielos, En wanneer er staat de God estaba van de diciendo: hemel, zei hij, al Dios que yo sirvo de God dat ik está dien por encima is de boven los dioses que ustedes adoran. de goden die jullie El Dios al aanbidden. que yo adoro De God dat ik es aanbid más alto, is groter, es más grande, is veel es más hoger, poderoso is que los krachtiger dioses que ustedes dan de conocen. goden die jullie El Dios de kennen. dioses, De God de el goden, Rey de reyes de koning y der Señor de koningen en señores. Heer
des Heeres. Hay que tener bien consciente, bajo conocimiento, U dient bewust te que zijn el en de Dios kennis al te que hebben usted sirve over de God die u dient. es Dios de Dat dioses. hij de God der Para goden Él is. nada es Voor imposible. hem is niks No hay onmogelijk. misterio. Er is geen mysterie. No hay secreto. Geen geheim. No hay problema Geen probleem que Él no pueda Die resolver. hij niet kan Por eso oplossen. Daniel actuó en fe, En daarom handelt diciendo, Daniel in dadme geloof. tiempo En zegt, geef y me yo tijd. lo voy a En revelar. ik zal het Yo te onthullen. voy a hacer a ti conocer Ik zal jou lo laten que tú kennen has soñado, wat u lo gedroomd que heeft. ninguna carne en este mundo Wat geen mens puede revelar. u kan onthullen. Lo que nunca se le preguntó a ningún mago, astrólogo, adivino. Wat aan geen magier gevraagd is. El Dios al que yo De sirvo God die ik es dien conocedor kent y es poderoso alles en is para machtig hacerlo. om het te doen. Recuerda que el Dios al que tú sirves Herinner dat de God dat u es dient mayor que el problema que tú is tienes. groter dan het probleem El Dios dat u al que hebt. tú sirves De God die u es dient más grande que el que está en el Is mundo. groter dan degene in de wereld. Aleluya. Halleluja. Alguien puede decir amén. Kan iemand amen roepen? Alabó Daniel al Dios de los Daniel cielos. prees de God van de hemel. Número uno, Punt nummer él 1. reconoce. Hij erkent. Y Daniel no solo lo alaba porque se lo reveló, sino dijo, porque tuyo es o tuyos son el poder, la fuerza y la sabiduría. En hij prees hem niet alleen omdat hij het had onthuld, maar omdat hij zei dat hij bezit wijsheid en kracht. Fíjense que Daniel está hablando de la necesidad de la revelación, Daniel sprak over de nood van die openbaring. pero añade a su adoración, Maar tú eres voeg daaraan el toe, Dios que tiene todo el poder, U bent de God die alle macht heeft, el omnipotente, de pero altegenwoordig, también tiene la sabiduría. maar u kent ook de wijsheid. Tú sabes lo que hay que hacer U weet wat u moet doen y además tienes el poder para llevarlo a en cabo. u hebt de macht om het te doen. Mire, por eso es que es necesario, En daarom is het nodig, aunque tengamos a nuestro favor el conocimiento ook al hebben wij kennis tot onze beschikking, de la medicina, de la ciencia, kennis van wetenschap, de aunque medicijn tenemos la asesoría del abogado ante la ley, of het advies van een advocaat. pero hay cosas que ellos no pueden hacer, Maar er zijn dingen die zij niet aunque kunnen tengan doen. el conocimiento de qué es lo que tiene que hacer, Ook al hebben zij de kennis van wat zij aunque moeten conozcan doen cuál es la enfermedad, en zij kennen welke de ziekte is aún conozcan cuál es la medicina, of welke de medicijn is, ellos no tienen el poder. zij hebben de macht niet. Por eso es que algunos cuerpos reaccionan positivamente a ciertos medicamentos y otros no. En daarom reageren sommige mensen positief tot enkele medicijnen en anderen niet. Uno de los misterios más grandes que todavía la ciencia no puede descifrar o describir o explicar, En een van de grote mysteries die wetenschap niet kan uitleggen, porque hay medicamentos placebos que le funcionan a algunas personas. is waarom zijn er medicijnen die een placebo-effect veroorzaken bij Medicamentos sommigen. placebos son aquellos que no tienen ninguna, son un poco de agua encapsulada. En placebo-medicijnen betekenen dat ze eigenlijk niks bevatten, alleen Y water. algunas personas al tomar un medicamento placebo Maar sommigen op het moment dat zij ervan nemen, se sana. worden genezen. ¿Cómo se entiende? Hoe begrijp je Es un dit? misterio. Het is een mysterie. Aunque el hombre tenga el conocimiento, Ook al heeft de mens aunque sepa de cuál es la kennis enfermedad, en weet welke de ziekte no is, tienen el poder para sanar. ze hebben de macht niet om te genezen. Pero Dios, Maar como God, dice Daniel, zoals Daniel zegt, tuyos son, oh Dios, u bezit, o el God, poder de kracht y la en de sabiduría. wijsheid. Tú no solo sabes lo que tienes que U hacer, weet niet alleen wat u moet doen, tú tienes el poder para llevarlo a cabo. maar u hebt de kracht en de Tú macht om dit tienes te la kunnen doen. sabiduría y el poder, la combinación U hebt de perfecta wijsheid en de kracht, de juiste para hacer que combinatie, todo lo malo, om te maken dat al para het hacer que lo que el slechte mismo infierno se ha levantado para llevar a cabo, en wat de hel wilt veroorzaken, tornarlo kan y hacer que veranderen funcione para en bien. maken dat het een goede A los que werkt. aman a Dios, Want voor degenen die God lief hebben, todas las cosas alle dingen obran, werken, cooperan, werken trabajan para bien, ten goede, conforme al propósito, conform het conforme al doel plan en het plan del cielo, del Dios del cielo. van de God van de hemel. Aleluya. Halleluja. Dios tiene el poder God heeft de y la macht sabiduría. en de wijsheid. En primer lugar, Él reconoce Hij erkent dus ten eerste que esto
es de Dios. dat dit van God is. La sabiduría que él necesitaba, De wijsheid die hij nodig la had. revelación del misterio De openbaring van de mysterie es de Dios. is van God. Y luego dice, En daarna staat y er, tú eres el que da en u la bent sabiduría, degene die de wijsheid la geeft, ciencia, de wetenschap, tú eres el que enseña lo escondido, lo secreto. degene die onthult wat verborgen is. Dios es el dueño Want God is del poder y de la eigenaar sabiduría, van de kracht en wijsheid. pero también Dios es el que la da Maar ook degene die het o el que geeft. los da. Of die het aan ons geeft. Ahora, qué interesante es saber En hoe interessant is het om te weten de quién yo debo de recibirlo. van wie ik het moet ontvangen. De quién es que yo debo de recibir lo que necesito. Van wie moet ik ontvangen wat ik nodig heb? Porque Nabucodonosor lo había estado buscando en lugares equivocados. Want Nabukadnezar die zocht het op verkeerde plekken. Qué bueno es que tú sepas a quién tienes que recurrir el día de tu problema. En hoe goed is het dat u weet tot wie u moet komen op het moment Quizás dat u no een es un probleem hebt. hermano ni un familiar la solución. En misschien is uw familie of uw broeder niet Si, een si oplossing. busca la ayuda en el lugar equivocado, no vas a recibir la respuesta correcta. Als u hulp zoekt op de verkeerde plek, zult u geen oplossing ontvangen. La sabiduría y el poder son de Dios. De wijsheid en kracht zijn van God. Dios es el que lo da. God is degene die het Es el geeft. que revela Degene die lo openbaart, escondido y lo oculto onthult wat verborgen is a quienes se lo piden. aan degene die het aan hem Porque nos vragen. respondiste lo que te pedimos. Omdat u hebt geantwoord voor wat wij u vroegen. La sabiduría, dice Santiago, De es de wijsheid Dios is van God, staat y in Él se la dará Jacobus. abundantemente. En hij zal het in A overvloed quien se la geven pide. aan degene die het aan hem vragen. El hombre que tenga la revelación de Dios siempre sabrá qué hacer. De man of vrouw die Gods openbaring heeft, Por zal lo altijd weten tanto, wat te doen. En daarom reconoce que erken lo que tú necesitas lo tiene Dios. dat wat u nodig hebt, God Que Él está geeft. dispuesto a dártelo Dat hij in staat is om het u te geven. para gloria de su Voor nombre. de glorie van Si zijn tú naam. se lo pides, Als u het maar si vraagt. tú lo buscas, Als u het zoekt. si se humillare mi pueblo sobre el cual mi nombre es invocado Als mijn volk zich y nederig se zal arrepintieren de opstellen sus malos en caminos, berouw dan van hun yo slechte oiré daden, desde los dan zal cielos, ik luisteren yo vanuit de hemelen. sanaré su pecado, Ik zal hun- perdonaré su pecado y sanaré su tierra. Hun zonde vergeven en hun land genezen. Aleluya. Halleluja. Todo hombre de Dios Elk man en vrouw van God que tiene una relación con Dios recibirá, tendrá una palabra para sí. die een relatie met God heeft, zal altijd een woord voor zichzelf Pero hebben. en segundo lugar tendrá una palabra de Dios, una palabra de revelación para los demás. Maar ten tweede een woord van God voor de No solo tiene anderen. una palabra de revelación para sí mismo, Niet alleen een woord van openbaring voor zichzelf, también tendrá una palabra de revelación para los otros, maar ook een woord van openbaring voor para los que le anderen. rodean. Voor degene om hem heen. Y le voy a explicar por qué. En ik zal u uitleggen waarom. En primer lugar, Ten eerste dice Daniel capítulo 2, versículo 1, staat er in Daniel 2:1 que Nabucodonosor tuvo sueños. dat Nebukadnezar dromen had. Muchos sueños. Veel dromen. No fue uno solo, tuvo sueños. Niet alleen één, maar vele dromen. Aquí encontramos un principio importante. En hier zien wij een belangrijk principe. Muchas veces, Vaak mucha gente ha pensado que Dios solamente le habla a los que le sirven, hebben mensen gedacht dat God alleen A spreekt los tot degenen die hem creyentes. dienen, tot de a los gelovigen, cristianos, de christenen, a los que tienen una tarjeta de membresía de alguna iglesia local. degenen die lid zijn van een gemeente. Permíteme decirte Maar sta me toe om u te que vertellen Dios dat God, es Dios en el cielo. God in de Él hemel hace is conforme al propósito y a su voluntad en el ejército del cielo, en hij doet conform zijn wil in en de hemel todos los habitantes de la tierra. met alle inwoners Y van aún de en el wereld. mismo infierno los demonios tienen que doblar sus rodillas y confesar con sus bocas que el Señor reina. En zelfs in de hel moeten ze erkennen dat God koning is en regeert. ¿Cuántas veces vemos en la Biblia Hoe vaak zien wij in de Bijbel Dios mostrando visiones relevantes a hombres inconversos? dat God belangrijke visies geeft aan ongelovige mensen? Y aunque usted no lo crea, Dios llamándole
mi siervo. En ook al gelooft u het niet, zegt God, mijn dienaar. Como le reveló a Faraón Zoals bij la Farao. hambruna que vendría sobre Egipto. Hij openbaarde hem de hongersnood die kwam over Como le Egypte. revela a Nabucodonosor Of zoals hij Nebukadnezar laat zien. lo que Dios va a hacer Wat God zal doen en los tiempos del fin, en los últimos tiempos. in de laatste tijden. ¿Cuántas veces Dios ha hablado y vive hablando Hoe vaak heeft God gesproken en blijft a toda la spreken creación, tot al a zijn todos los schepping. hombres, Alle mensen. aún aquellos que no han doblado sus rodillas para reconocerlo y recibirlo en su corazón como Zelfs Salvador de degenen su vida? die hem nog niet hebben aanvaard als Heer en Verlosser van hun leven. Aún aquellos que no han tenido un encuentro con Jesucristo. Zelfs aan degenen die nog geen ontmoeting hebben gehad met Jezus Christus. Aún aquellos que nominalmente saben que Dios Zelfs degenen die weten es real, dat God werkelijk que es is. su creador, Dat hij een schepper, de schepper saben is. con su cabeza que Jesús es Dios hecho Ze hombre, weten met hun hoofd dat que murió en la cruz por sus pecados, God is die mens is pero geworden, is aún no le han gestorven aan de entregado su kruis. vida al Señor. Maar alsnog hebben ze hun leven niet A gegeven aan de todos Heer. los hombres, Aan alle mensen Dios le da sueños. geeft God Te lo vuelvo a dromen. repetir. Ik zal het A herhalen. todos los Aan hombres, alle mensen Dios le da sueños. geeft God dromen. Y según el contexto, En conform de cuando un context, hombre tiene el sueño de Dios wanneer een persoon een droom y van no God hay heeft quien se lo revele, en niemand het kan va a openbaren, acontecer dos cosas. dan zullen er twee Dice dingen el texto, gebeuren. y se turbó su espíritu y se le fue el sueño. Hij zegt dat hij niet, er staat dat hij niet meer kon La slapen. palabra turbar o perturbar Er staat het woord, es una palabra compuesta. is een woord dat bestaat uit twee Per, delen. que quiere decir completo, el prefijo per, completo, Dat betekent compleet, y turbar storen. viene del latín y quiere decir dar vueltas sobre el mismo eje. En betekent rondjes draaien over dezelfde plek. Tiene la misma raíz que la palabra turbina, Het is hetzelfde als het woord dar turbina. vueltas. Rondjes draaien. Cuando el hombre no tiene quien le revele su sueño, Wanneer de mens niemand heeft Se om va zijn a droom te perturbar. openbaren, zal hij zich quedará verstoren. dando vueltas sin avanzar. En zal rondjes draaien zonder vooruit te Y gaan. además, En dus te el meer, sueño se le va a esfumar. de droom No zal encontrará verdwijnen. quien se lo pueda revelar ni llevarle a cumplirlo. Hij zal niemand vinden om die Déjame droom te decirte a ti que onthullen. me estás escuchando. En laat me u vertellen die naar Dios ha mij luistert. depositado un sueño sobre tu God corazón. heeft een droom in uw hart geplaatst. Antes de que tú vieras la luz del mundo, Voordat u het licht van de antes de tu wereld zag. nacimiento, Voordat u ya Dios geboren tenía werd. un plan sobre tu vida. Had God een plan Dios met uw depositó leven. un propósito. Hij heeft een doel in Pero uw Dios es el único Maar hij is de que enige puede revelar el propósito para el que tú fuiste creado. die u het plan kan openbaren waarvoor u No son los geschapen magos de bent. este mundo. Het zijn niet de magiërs No son van los deze adivinos de wereld. este mundo. Het zijn niet de No son los magiërs. hechiceros de este Ook mundo. degenen die aan duisterse No dingen son los doen. idólatras, ni los brujos, ni Ook los santeros. Degenen die aan hekserij, Lo spiritisme que doen. tú andas buscando Wat u nodig hebt, es Dios el que lo tiene. is God die het Dios heeft. es el dueño, como dice Daniel. God is de eigenaar. Tuyo zegt son, oh Daniel. Dios, el poder y la sabiduría. Van u is de wijsheid en Y kracht, o tú Heer. eres el que lo da. En u bent degene die No het son los geeft. astrólogos. Het zijn niet Para que vayas a astrologen. buscar tu futuro en medio del horóscopo. Zodat u uw toekomst gaat zoeken in uw horoscoop. Ni tampoco son los adivinos para que te dejes leer las cartas. Of de magier, zodat u de kaarten laat lezen. Permíteme decirte Sta me toe u te que si estás vertellen angustiado y turbado, dat als u verstoord en dando bezorgd vueltas bent, sin saber cómo salir, rondjes aan het draaien sin bent saber zonder a te dónde weten ir, wat u moet doen, waar u heen moet no son gaan, los brujos, dan zijn het niet de no es mensen el horóscopo. die aan hekserij doen No son of los de horoscoop adivinos. of de magiers. Dios Het is God es el dueño de la sabiduría. die de eigenaar is van Dios de wijsheid. God es el que da la sabiduría y la is degene revelación. die de wijsheid en El openbaring que revela lo escondido, lo oculto. geeft. Die openbaart El wat que revela los verborgen is. misterios. De mysteries laat zien. Y Dios quiere dártelo. En God wil het Es u Dios el geven. que lo da. Hij is degene die Dios het quiere geeft. dártelo Hij wil het u si geven. tú se lo pides. Als u het hem vraagt. Alguien puede decir amén. Kan iemand amen zeggen? Vamos, denle fuerte el aplauso al Señor Geef een hartelijk applaus aan Aún de Heer. en el lugar en donde se encuentra. Zelf daar waar u bent. Cuando un hombre tiene un sueño, Wanneer een mens, een man of een vrouw een droom heeft,
¿Sabe usted lo que está dispuesto a hacer? Weet u wat diegene bereid is te doen? Porque alguien se lo revele. Zodat iemand het kan openbaren? Cualquier cosa. Alles. Los hombres siempre buscarán quien le revele su sueño. Mensen altijd iemand zoeken om hun dromen te onthullen. Por eso tomo con mucha seriedad la exposición de la palabra de Dios. En daarom neem ik serieus het woord van God. La iglesia tiene 3 propósitos fundamentales. De gemeente heeft 3 belangrijke doelen. Glorificar a Dios, God glorie brengen, edificar a los santos para la obra del ministerio, de heiligen perfectioneren voor het werk van entrenarlos, God, ayudarlos a desarrollar hen trainen, zich laten su ontwikkelen, ministerio. hun Y bediening. número 3, En punt nummer 3, la salvación de los perdidos. de verlossing van de verlorenen. Dar gloria a Dios, Glorie aan God un geven, culto público, een publieke dienst, manifestar la gloria de Dios, Gods glorie manifesteren, edificar a los santos de heiligen el pueblo de perfectioneren, Dios het volk y van salvar a God los perdidos. en de verlorenen Pero laat en medio de la verlossing laten predicación, krijgen. Maar te midden in de El preek pueblo, la congregación quiere que alguien les ayude a descubrir y a que les sea revelado su sueño. wil het volk dat hun dromen openbaard worden. La palabra de Dios En Gods woord tiene que ser aplicable para toda la congregación, moet voor de hele gemeente para el creyente toepasbaar zijn. y Voor de para el que aún gelovigen no le ha entregado su vida al Señor. en voor degene die zijn leven nog niet heeft gegeven. Porque si no, Want anders ellos buscarán quien se los revele. zullen zij iemand zoeken wie het wel kan Por eso fue onthullen. que Nabucodonosor En daarom was het dat mandó a Nebukadnezar llamar a los magos, de magiers a los liet astrólogos, roepen, de a los astrologen, encantadores degene die aan y a los caldeos. duisterse dingen deden, en de Galdeën. 4 grupos de personas. 4 groepen mensen. Algunos de ellos, como los caldeos, En sommige van hen, era zoals de una casta de Galdeërs, sacerdotes. was een groep van Los priesters. encantadores De encantadores eran hechiceros, Waren mensen adivinadores. die antispiritisme Que deden. para que les quede claro a todos ustedes, En zodat het duidelijk is voor jullie, son emisarios del infierno. ze zijn degene die de boodschap van de hel Son dragen. agentes del mismo demonio. De mensen van de hel. Son canales y portadores de maldición. Rivieren en dragers van vloeken. Es el marketing del infierno. Het is de marketing van de hel. Es lo atractivo del mundo espiritual. Het is wat het verleidt van de Tratar geestelijke de wereld. revelarte U willen openbaren. mentiras Leugens o willen las obras openbaren. que el diablo mismo va a hacer. Of de daden die de duivel zal Son verrichten. agentes del infierno. Het zijn agenten van de hel. Cualquiera que se conecta con ellos se estará conectando con el mismo diablo En wie in contact met ze komt, zal in contact y komen estará met de vendiendo duivel. su alma al infierno. En zal zijn ziel verkopen aan de hel. Pero los hombres que no tienen la revelación de Dios Maar de mannen en vrouwen die de buscará como openbaring niet sea hebben, zullen hoe dan ook y harán cualquier cosa, en zullen alles doen. aún amenazarán hasta con la muerte si es necesario, Ze zullen zelf de mensen para que verdreigen met alguien de les dood. ayude a descubrir el propósito de su vida. Zodat iemand ze helpt het doel te openbaren in hun leven. Dice el texto En de tekst zegt que el rey amenazó con matar al que no se lo revelara, dat de koning degene die hem niet te openbaren ging pero que bedreigen, honraría, maar dat hij recompensaría, zou eren en le daría belonen muchos honores y riquezas a En quien veel- se lo revelara. en veel eer en rijkdom zou geven aan degene die het wel kon Mire la openbaren. importancia de tener una palabra de Dios para los demás. Kijk, het belang om een woord van God te hebben voor anderen. No es por los regalos, Het is niet voor de cadeaus die je ervoor krijgt, no es por el reconocimiento. of de erkenning. Lo que me llama a mí a la atención Wat mij de aandacht trekt, es cómo reaccionó el rey Nabucodonosor cuando Daniel le reveló el sueño. is hoe de koning reageerde toen Daniel ¿Sabe usted de lo que droom hizo el rey? openbaarde. Dice Weet el u wat de texto que koning se zei? postró en tierra. Hij knielde. ¡Wow! Wauw. El rey más poderoso ahora delante de uno de los cautivos de los hebreos, De meest machtige koning nu voor een van de gevangenen uno de los esclavos que habían traído de Judea, de Palestina, van de slaven die ze uit Palestina hadden gebracht. ahora ejerce influencia sobre el emperador más poderoso de ese entonces. Nu heeft hij invloed op de meest machtigste koning. El hombre que tenga in la die tijd. revelación de Dios va a incidir. De man die de openbaring van God Se heeft, zal convertirá en un invloed uitoefenen. influencer. Hij zal een influencer worden.
impactará su Hij generación. zal invloed uitoefenen over Tocará zijn generatie. todos los niveles sociales. En alle sociale niveaus Tocará a los raken. reyes, De koningen, a los gobernadores, de al regeerders, pueblo. het volk. Aquí vemos al emperador de rodillas con el rostro en tierra. Hier zien wij de koning geknield Porque met un zijn hombre gezicht tenía op la de palabra grond. de Dios revelada. Omdat de man Gods woord El had. hombre que tenga la palabra de Dios De revelada man of vrouw die Gods woord heeft. siempre sabrá lo que tiene que Zal hacer. altijd weten wat hij moet El hombre doen. que tenga la palabra de Dios revelada Degene die dit heeft, para otras personas zal altijd het va a woord hebben voor influenciar anderen. sobre En ellas zal invloed y ellos uitoefenen. le seguirán. En zij zullen hem volgen. Hoy necesitamos de hombres Vandaag hebben wij con mannen una en vrouwen palabra de nodig Dios met een woord van para God. bendecir y dar dirección a los hombres. Om richting en zegen Guiar te los geven aan hombres de a que mensen. cumplan el sueño de Dios sobre sus vidas. Hen leiden om Gods droom te A vervullen over hun amarlos, leven. Hen lief te A hebben. ser pacientes con ellos Geduldig met ze te zijn. y a guiarlos En hen leiding hasta que te el plan de geven. Dios se cumpla en su vida. Zodat Gods plan Alguien openbaard puede decir wordt amén. en vervuld wordt. Recuerde, Herinner, el hombre que tenga revelación de Dios, de persoon die openbaring heeft número van uno, God, nummer 1, siempre tendrá una palabra de Dios para sí mismo. zal altijd een woord van God voor zichzelf hebben. En segundo lugar, Ten tweede, siempre tendrá una palabra de revelación para los demás. een woord van openbaring voor Y anderen. en tercer lugar, En ten derde, siempre tendrá una palabra de revelación sobre el futuro. en zal altijd een openbaring hebben over de toekomst. Porque la revelación del sueño, del misterio de Faraón, Want de openbaring van de droom van de farao, en palabras de Daniel dice, in woorden van el Dios del Daniel, cielo. de God van de koning. 3 veces De God van utiliza de la hemel. frase, el Dios del En cielo. hij gebruikt 3 keer de El God Dios van de de los hemel. cielos. No lo usa ahora para sí mismo. En hij gebruikt het nu niet alleen voor zichzelf. Daniel no lo usa ahora para sus amigos. Daniel gebruikt het nu niet voor Ahora zijn Daniel vrienden se lo en voor dice, hem, le testifica al mismo emperador. maar hij getuigt aan de koning. Ustedes adoran a los cielos. Jullie aanbidden de Pero te hemel, voy a decir, el Dios de los cielos, maar de God van de el hemel, Dios más grande que todos los dioses que tú adoras, de Nabucodonosor, grootste God, te ha revelado a ti heeft u openbaard lo que Él wat hij soberanamente op een soeverein va a manier hacer en los tiempos del zal fin. doen in de komende tijden. Daniel le revela En Daniel openbaart de que una estatua grande se había parado delante de él. dat er een standbeeld voor hem ging staan. La cabeza de oro, Hoofd van goud, el pecho de plata, een borst van zilver, los muslos de bronce de spieren van brons y los pies y los dedos de los pies de hierro con barro cocido. en de voeten en tenen van ijzer. Mira el orden. Kijk de volgorde. En valor, oro, plata, Goud, zilver, bronce brons e hierro. en ijzer. En valor, en peso, In waarde, in gewicht. oro, plata, Goud, zilver, bronce brons e hierro. en ijzer. Daniel le dice, son 4 reinos. En Daniel zegt, het zijn 4 koninkrijken. Tú eres esa cabeza Jij bent het hoofd de oro. van goud. Nabucodonosor Nebuchadnezzar se había convertido en el emperador más poderoso. was de grootste koning, de machtigste koning geworden. En el año 605 antes de Jesucristo. In het jaar 605 voor Jezus. Había salido en una incursión por mandato de su padre Nabopolassar Was hij door het bevel van zijn vader para ir y venció al imperio egipcio. ergens gestuurd en hij heeft de imperium van de Egyptenaren verslagen. Se le conoció como la batalla de Carquemis, Het werd erkend als de strijd van Carquemis. 605 años antes de Jesucristo. 605 jaar voor Christus. Hacían 2 décadas que Nabopolassar se había convertido en rey. En er was een koning die 2 keer Ellos no koning eran werd de la nobleza, gekozen. Ze waren niet van de nobele familie. pero 2 décadas después de ganar esta batalla, Maar nadat hij de strijd had gewonnen, en su regreso apresurado por la muerte de su padre
Nabucodonosor En in zijn terugkomst omdat zijn pasa por vader Palestina y was se gestorven. lleva cautivo a Daniel con sus amigos y regresa a Babilonia. gaat hij langs Palestina en neemt Daniel en zijn vrienden. Daniel le dice, tú eres ese rey. En Daniel zegt, u bent die koning. Dios te ha dado a ti poder. God heeft jou macht gegeven. Dios te ha dado a ti derecho, soberanía sobre todo el mundo conocido. De rechten gegeven over de hele aarde. Pero después de ti Maar na jou se levantarán otro reino inferior al tuyo. zal andere koninkrijk opstaan. Así como la plata es inferior al Minder oro. machtig dan die van u. En el año 333 antes de Jesucristo, En in het jaar 333 voor Christus, el imperio compuesto por los medos, Darío, het imperium van Darius y los persas, Ciro, en die van Cyrus, vencieron, retomaron de los babilónicos versloegen anderen el reino. en namen het koninkrijk over. A esto le sucedió a Alejandro Magno, el macedonio, En dit gebeurde bij Alejandro Magno. con una visión helenista, con Met una een- cultura helenista. Een visie en een cultuur. Y a sus 33 años, el imperio griego macedonio En toen hij 33 jaar oud was, había conquistado todo el mundo conocido. had hij de hele de wereld veroverd. Dice, vendrá un reino, En er staat, er zal een koninkrijk un komen. tercer reino. Een derde koninkrijk. Y después En daarna vendrá un cuarto reino. zal een vierde koninkrijk komen. Será fuerte como el hierro, Het zal hard zijn als ijzer. pero en parte será débil como el barro. Maar het zal ook zwak zijn. Serán reinos. Het zullen koninkrijken Dios zijn. le revela a un rey pagano, idólatra, Hij openbaart aan een ongelovige lo que koning Dios va a hacer. wat God zal doen. Le muestra sus planes. Hij laat zijn plannen zien. Dios siempre está hablando. God is altijd aan het Dios siempre spreken. está tratando con todos los hombres. God wil altijd te maken hebben met alle mensen. Pero Daniel no da mucha atención a ninguno de estos reinos. Maar Daniel die geeft geen aandacht aan deze rijken. Daniel dice, Hij zegt él enfoca toda su atención en richt zijn hele aandacht en una piedra que será no cortada por manos, op een steen dat niet gesneden zal worden que door viene handen. y que da contra esta estatua Maar die zal komen voor dit beeld y la reduce a cenizas, en zal het in as la veranderen. destruye, Het vernietigt het. acaba con ella. Het Y vernietigt. esa piedra se vuelve luego como un monte grande. En deze steen wordt als een grote berg. Esa piedra Die steen será quien establecerá un reino zal degene zijn die een koninkrijk zal y reinará stabiliseren. por los siglos de los siglos. En zal door de eeuwen heen Esa regeren. piedra establecerá un reino sempiterno. Die steen zal een koninkrijk laten Para opstaan die eeuwig siempre. is. Voor eeuwig. Esa piedra tomará el reino. Die steen zal het koninkrijk nemen. Y esa piedra En die steen es la piedra que desecharon los is de edificadores. steen die anderen hebben Esa weggedaan. piedra Die steen es Dios encarnado. is God die mens is geworden. Es Dios hecho hombre. God die mens is Se geworden. llama Jesucristo. En die heet Jezus Christus. Es Rey de Reyes. Koning der Es koningen. Señor de señores. Heer des heeren. Es Salvador de todos los hombres. Verlosser van alle mensen. Un día Jesucristo regresará Op een dag zal Jezus y aplastará Christus los terugkeren. reinos de la tierra En zal de koninkrijk y establecerá su reino en zal zijn y koninkrijk vendrá para stabiliseren. recompensar a los que le En conocieron. zal degene die hem kenden Le dará el belonen. reino prometido a los que le Hij sirvieron. zal het koninkrijk geven aan A degenen los die que hem hebben hoy gediend. son objeto de burla. Die vandaag uitgelachen worden. A los que sufren hoy. Die vandaag A los lijden. humildes de hoy. Die bescheiden zijn. Les dará el lijden. reino. Hij zal hen het A los que koninkrijk lloran les geven. va a enjugar sus En lágrimas. degene die huilen zal hij de A tranen los que son wegvegen. objeto de burla Degene die uitgelachen los worden. invitará a reinar con él. Zullen regeren met hem. Viene un reino. Er komt het koninkrijk. Viene un Er reino. komt een koninkrijk. Viene un Er reino. komt een koninkrijk. Es el reino de En dat is Jesucristo. het koninkrijk van Jezus Él es Christus. admirable consejero. Hij Él es príncipe de paz. is de vredevorst. Él es Dios fuerte. Hij is machtige God. Admirable. Viene para salvarte. Hij komt u verlossen. Oh, mamá, secata la baraquilla. Oh, monolobo no quenda. Es aquel que se hizo
gloria, dale gloria, dale gloria.